Aqyawf-anr navluf dawqshawq puq ma lor-e. Iqnan jir ni Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma. Dzai tiqnan par yatae mirlar-awr nae, tiqkawv lof-aer tiq ghaq tir ghaq ghaq ya yurgeuf lar-eu lor. Nymr nar aqduimaf Taiq-meuq lafkhoer jir ni gar nargawr lor, ghawqmyani par jav-awr nae iqnan aqduimaf jeqha meuq-eu khawf ni nargawr ghawqmya gar par narlanq lar duidui luf nga lor-e. Aqkaq puq maqaer, aqkaq yaq-anr jir ni nargawr heu jir ni nyawq-ir luf nga lor-e. Nar tiq ghaq lawq nav tsawrmawq maqaer, nargawr tiqjeq-awr nav par anr gar par tsaqler deuq nar, hawq navni nar laer nga. Aerkhawf ni yaqguq deuq tiqjeq nargawr teu nar maqanr deuq nar khawf ni teunav nar maqdeuq laer ghae nga lor. Aqjox khawf ni meuq-aer ma. Aqduimaf jir ni yanryanr yawdaef daef-awr guiqlanq sharcaw laer, aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf heulof-aer kurcawq ma lor-e. Aqjeq mirnae aernar, nargawr heu jir ni yawma-aer khav-eu tiqjeq pyeuf-eu baqda mirnae aqduimaf yayanr nga lor-e. Nyawqlar narlar dzeur-eu nar jir ni aryamq ghawqmyanrni ymq nae maqngar maqtaq ler nya nga. Nar par taqler khawf par narlar povlar nya laer, tiq ghaq tir ghaq par daqnyawq nya laer ghae-eu baqda mirnae, aqduimaf jir ni yawqha navluf yanryanr-aer yawdaef daef-awq laer, aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer aernaeq ma lor. Nymr Kalizaq jir ni ghawqmya ghaq, ghawqmya gar uqduq tanqnymr maqdav nya-eu baqda mirnae, ghaqbaq baqluf khawf jawr-eu paq, nuima lafkhoer ghaq byaev byaev khawf jawr-eu paq lor. Aqjeq mirnae aernar, aqmyan myan lof-aer Miqyaer-anr bae maqya jaceuq, guiqlanq maqya shar, Miqyaer gharduq gar maqya mr la, Miqyaer garkawv bae yawkhav maqya sharnoeq ni ghaqnaq naqler-euq baqda mirnae, tiqpov nav nuijan, aqduimaf nuijan ghaqbaq baqlar-eu ghaq byaev byaev aryamq jir ni jav-awr baw-eu jir ni jawr-eu paq. Aerkhawf aqjox-awq ni meuq-ar lor. Aqyuif aqnyir deuq-anr yawqha navluf ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf heulof-aer aryamq lafkhoer khawf ni nuijan zifdan ni ghae-awr nae, Miqyaer lafkhoer guiqlanq sharshar-aer, aqcawq-anr cawba, yawqha-anr cawba, heulof-aer yawdaef daef-awr nae, Miqyaer noeqmawr noeqmawr daef-awq laer, aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq ma lor. Aqduimaf โทรศัพท์ lafkhoer maqaer, YouTube paw maqaer, Facebook paw maqaer, saqlaq ghawqmya ghaq maeq gar khawf ni, aqduimaf narhaq narhaq-aer tiq ghaq tir ghaq ghaq yurgeuf yurgeuf-aer heulof-aer yawdaef yadaef tawq nga, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nyiq sawr paeq tiqnan muiqlar-awr tiqkawv lof uiqler dzoerler-awr nae, aqduimaf tiqpov par-aer ya byawq gha mur gha, tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr bae ya jaceuq taef laer heulof-aer noeqtmq ma lor-e. Iqnan Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 3 nae 11 lafkhoer-eu gar bae tiqkawv lof-aer hawlar ma lor. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 3 nae 11 lafkhoer heugar nar, guiqlanq huiq-eu garkawv laer boftaq nga lor-e. Guiqlanq huiq-eu garkawv yaefjeq yaefkawv-anr tafler ni, aqjox ghae tsawrhaq aqsurghaq guiqlanq huiq-eu jeq heu, aqjox ghae guiqlanq huiq-eu heu za nga laer, tser lafkhoer heulof-aer boftaq-eu jeq pyeuf mae lor. Nymr ngar aqkaq sanqbof nae tiqpov guiqlanq ma lor-e, guiqlanq huiq-eu garkawv. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 3 nae 12 lafkhoer aqkaq sanqbof nae tiqpov guiqlanq ma lor-e. Nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mirkhanq pyeuf-eu mae. Noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr binoeq sarlar taef-a. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawfmaf yadzaq yadawr daev taef-a. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaqlanr kur taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Nawmaf ngaq-euq maeqnan shaw tae-eu baqdanae, aqcawq yaeqbawq saerluf-aer aer-eu khaeq-eu khav-eu maqaer maqngeur gar keuvni ghawqmya jeq jabuq jadoer-eu heudeuq-anr nawmaf yadaq ngae guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq huiqdui dui-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu deuq dzeur jawr dzeur yaf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq-eu mae. Heunar guiqlanq huiq-eu garkawv lafkhoer tafler-awr nae, yaef deuq yaef jeq-anr bae ngaeqkeuv taq mae lor-e. Heu Sanqpaq Yeqsur aqyawf gawqjawq bae davler-awr nae, aqyawfmaf zaqlanr deuq-anr bae maeqnaeq-euq garkawv pyeuf mae lor-e. Jarlif heu nar armyanr yawdov-awr nae, yawqha navluf gaqhaw taef-a laer jan maqnga lor-e. Kalizaq pyeuf taq deuq nar, armyanr yawdov-awr nae guiqlanq huiq-eu dawq lawr, guiqlanq huiq-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqtaq-euq baqda mirnae, nar teumirnae aqduimaf tiqkawv tiqkawv-aer hawkhaw-ir ka ma lor-e. Ardanq bae lar ganr bae aqjox-aer nga aernar, aqgeu-aq maqkaq, nawq-euq saflar pawdzer nawr maqbyan maqlof nya laer noeq-eu tsawrhaq deuq nar, guiqlanq huiq-eu mae laer nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq mirkhanq khoer aqyawf-euq pyeuf taef-a laer. Heu aqgeu deuq-anr bae aerkeuv mawf nga laer aer taf nar, yawqha yawqha aqsur ghaq nga laer siqnya-awr nae, yawqha yawqha maqbyan nya, yawqha yawqha ngar maqcawba nya nya laer noeq-eu tsawrhaq deuq-anr bae bofkeuv taq nga lor-e. Ngaq-euq saflar maqgor nya, ngaq-euq saflar teu-aq, teunav nav-aer nya-eu teunav nav-aer muiq maqngeur, ngar iqbaxzaq tiq ghaq ma laer yawqha yawqha siqnya-awr nae, ngar loq nya siq, ju nya siq laer noeq-eu heudeuq-anr bae bofkeuv taq-euq mae lor. Heulof ghae deuq nar, aqjeq za nga laer taf nar, Miqyaer-euq mirkhanq khoer aqyawf-anr bae of mae jeq lor-e. Miqyaer nae tiqkawv lof yajawr-ir mae. Miqyaer-euq mirkhanq mqtav khoer aqyawf-euq jeqbir khawf pyeuf-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor. Tiqghaq lawr nar, Kalizaq geuf-eu deuq aer ma. Ghawqmyanrni geuf khawf laf maqngeur nar, Miqyaer siqnya nar khawf ni, or, ngar Miqyaer heulof gaq-aer, heulof gaq-aer, ngar paeq heulof gaq-aer, heulof nya, heulof nya laer heulof-aer ja ja-eu tiqpov lawr nar, aqcawq-anr bae par haw teq-eu, yawqhar yawqha ciqgor khawf ni par jawr nga siq lor-e. Ngar Miqyaer heulof gaq le, Miqyaer ngaq heulof gaq laer, heulof sarkir kamq nya taef lor-e. Aerkhawf ni nawr yawqha yawqha ciqgor nae, aqcawq Miqyaer maqgaq nga, heu aqbeu Miqyaer maqjan nga laer heulof haw teq-eu nuima khoer maqya bi anr nga aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nar, dzeurlar ngae aqduimaf jir ni ghaqbyaev yawr mar byaef-eu tiq ghaq pyeuf ma. Hawr nae nyiq sawr paeq maeqhu paw le dav jir ni aqduimaf ghaqbyaev maqbyaev lar laer maqaer nya lor-e. Teubaqda nae yawqjawr navluf yawqhar yawqha cawtser haw-awr, yawqha nuima, yawqha nuinoeq, yawqha mawrdo bae tov-aq sawq haw-awr nae, ngar aqgeu deuq laeq nya, aqgeu deuq ca nya, aqgeu deuq ju nya laer heulof yawqjawr navluf sharnoeq-eu tsawrhaq deuq nar, aqyawf khoer-aq nuima-eu jerlov ni pan-awr nae, Miqyaer nae maeq-eu, aqcawq nae maeq-eu, aqcawq nae ghaq bif gar bae ha mawf-eu nuima khoer anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf khawf ni heulof-aer ghae taq-awr nae, aqcawq aqduimaf-anr ghaq bif lar ngae, maqngeur nar Jarlif gui nae Miqyaer aqduimaf-anr tiqjeq lawq nav panmaeq naeq ngae, aqduimaf nuima jerlov ghae-awr nae ya hageuf nga. Nuima taqnyir-awr nae lor-e, ngaq-euq nuima maqbyan nya siq, ngaq-euq saflar ghaq byaev byaev nya siq. Iqnan aqduimaf heulof ghae nuima anr-eu taf nar, nawr heulof ghae nuima anr-eu tsawrhaq nar beu, geufmawf-eu dzaqmawf-eu, yawqjawr navluf Miqyaer-euq garkawv-anr bae loq-eu saflar paw huiqlar ni loq-eu baqda mirnae, aqyawf-aq tiqnan sar tiqnan huiqlar nya mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Narli-anr yaf lof-aer ngar yawnya ma laer siqnya nar kur maeq-eu khawf ni aqyawf nuima maqanr ler-a lor-e, maqnarhaq mawf-a. Aerkhawf ni ngar maqsiq nya kur bae dzawgeuf ma laer aqyawf nuima heulof noeq-eu taf nar, kur nae maeq khoer aqyawf gharduq gardanr coeq-awr nae tiqnan sar tiqnan huiqlar nya-eu jeq pyeuf mae lor. Aqteumirnae iqnan aqduimaf jir nuima heulof ghae nuima anr-eu taf nar, Miqyaer-euq mirtsaq, Miqyaer-euq mirkhanq khoer aqduimaf-anr bae of mae jeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, nuima noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-anr bae ปลอบประโลม aqyawf-anr bae ghaq bifnaeq laf taef-a laer, ghawqshaq gaqnaeq taef-a laer aer-eu baqda mirnae aer ma. Heugar noeqshaq noeqzanq-eu heu nar, aqjeq-anr bae ngaeqkeuv taq nga laer aernar, heu tiqpov navluf-eu aqduimaf Kalizaq deuq maqngeur, aqduimaf tsawrhaqzaq heu aer ma. Yawqha yawqha-euq nae mrtaq-euq iqbax lafkhoer noeqkeuv, yawqha iqbax bae noeqmawr lar taf nar, aqduimaf jir ni aqjox ghae aqyuif aqnyir deuq, noeqshaq noeqzanq lar paq ghae ghawqshar shaq ghae mae. Heu aqjeq mirnae noeqshaq noeqzanq nga yawqha nae mr-eu jeq aernar, noeqpov noeqpar-eu baqda mirnae, or, ngar maqmr lawnmr ghaq lawr nya, ngaq nae mr-eu heubeu maqmeuq nga. Ngaq nae mr-eu heu beu laeq-ir nga laer, heulof-aer noeq-eu nuima anr-eu baqda mirnae, noeqshaq noeqzanq mae lor-e. Hawr nae tiqpov nav noeqshaq noeqzanq aqjeq gharduq noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq guiqlanq za nga aer taf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv Miqyaer-euq gharduq gar mr-awr nae, aqcawq nae bi haw taeq-eu maqngeur nar shaq-eu zanq jeq keuvle-euq ghawqmya jeq heugar bae noeqshaq noeqzanq gar heulof-aer deuq-anr bae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a laer aernaeq mae lor-e. Nawr heulof-aer nawq-euq iqbax gharduq noeqkeuv-awr, Miqyaer gharduq noeqmawr, Miqyaer gar gharduq noeqmawr nae, aqduimaf ghaq byaev byaev nya laer, noeqshaq noeqzanq nya laer noeq-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq laf taef-a lor-e. Aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf mae lor-e, aqnyir deuq. Hawr nae, nyiq kawr smq kawr tiq kawr nar lor-e, aqgeu aqmaqkaq nuima nanqyuni ghae-eu nuima khoer anr-eu taf nar, aqyawf guiqlanq huiq-eu jeq za taef-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu aqyawf gharduq jeqbir pyeuf mae laer aertaq nga lor-e. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq teu aqjox ghae-anr bae, aqjox ghae tsawrhaq-anr bae bofkeuv taq nga laer aer taf nar, Miqyaer-anr bae nuima taqjir-eu, วางใจ ถ่อมใจ nuima taqnyir-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr bae ngaeqkeuv taq lor-e. Maqjanr ghae-eu, janr ghae mawf-eu nuima heulof-aer maqanr-eu deuq bae bofkeuv taq mae, aqnyir deuq. Heulof-aer deuq nar, Miqyaer nae aer-eu dawq-anr bae narhaq-awr nae Miqyaer bae dzawgeuf-eu baqda mirnae, aqyawf-aq jeqbir mirtsaq tanqhawr heu of mae jeq lor-e. Khoer nae ba Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae Miqyaer aqyawfmaf-anr sarjax dzaqnaeq taq-euq, dawqma sarjax bifnaeq taq-euq, Kaqnaqan mirkhanq teu nawmaf-euq mirtsaq nawmaf-euq jeqbir bipyeuf ma laer aernaeq taq mae lor-e. Teubaqda nae arsaq saq-aer ngae aqyawfmaf ghawqmya yarkhof oeq yarkhof byanni Irjirtuv meuq-anr bae jawr byov-ir khawf ni, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bae dawqma sarjax dzaqnaeq taq-euq baqda nae, Kaqnaq-eu mirkhanq teu nar nawmaf-euq bipyeuf ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirnae, tiqnan keuvle ngae, aqyawfmaf Kaqnaq mirkhanq khoer aqyawfmaf yakhof mae lor-e. Iqnan keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq Kaqnaq mirkhanq bae jawr mae. Yurdav meuq-anr, Irsaqleqlav meuq-anr bae aqyawfmaf mirtsaq khoer yurkhof-eu nae aqyawfmaf khoergar bae jawr nya mae lor-e. Heu nar Miqyaer nae dawqma sarjax bifnaeq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf ghae mir maqngeur-a, aqyawfmaf bym mir maqngeur-a, aqyawfmaf guirdeuv ghae-eu baqda nae khoer zakhof maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer aqyawfmaf nae jawr nae, Miqyaer ardanq bae ngae nae aqyawfmaf-anr bae dawqma sarjax dzaqtaq-euq mirnae, aqyawfmaf-anr bae khoer bifnaeq khof-eu mae lor-e. Heulof durni Sanqpaq Yeqsur khawf ni aer-eu, iqnan aqyawf-anr bae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu deuq-aq, tiqnan mq khoertav khoer aqduimaf-euq jeqbir pyeuf mae lor-e. Aqduimaf-anr bae of mae. Aqjeq mirnae nar aqduimaf khoergar bae yajawr le-eu baqda mirnae. Teumirnae, iqnan aqduimaf nuima nuinanq nuiyu anr-eu taf nar, Miqyaer-euq mirkhanq khoer aqduimaf-anr bae of mae, aqnyir deuq lor-e. Nuinanq nuiyu anr deuq-aq aqjox ghae nga laer aernar, aqyawfmaf khoer nuima taqnyir-eu nuima khoer anr-eu khoer-aq, Miqyaer nae oe-euq jeq khoer anr-eu baqda mirnae, Miqyaer aqyawf nae jawr-eu baqda mirnae, aqyawf siqnya-eu mirnae, aqyawf aqsur ghaq le, Miqyaer aqsur ghaq le, heulof-aer siqnya-eu baqda nae, Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq mirtsaq khoer aqyawf jir ni za-eu mae lor-e. Lafov paw lor-e, oeqkawv tiqkawv aqjox boftaq nga aernar, aqgeu aqmaqkaq yawtsaq yawdawr bae maef-eu tsawrhaq nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae jeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-anr bae bidzaq daef taef-a laer aer nga. หิวกระหายความชอบธรรม yawtsaq yawdawr bae maef-eu, maef-eu heu nar uicuiv taef maef-eu maqngeur nga lor-e. Yawr-aer mar-aer maef-eu, yawr-aer mar-aer dzaqmawf gar bae aer keuv taq nga. Aqyuif aqnyir deuq, nawmaf hawqler navni maef-ar nae, hawq navni maef-ar nae, aqduimaf dzaq haw maqlaf lor-e. Nawr hawq maqmaef ni dzaq-eu hawr nae hawq maeflar nae dzaq-eu teu maqdur ler-a. Nawr hawq teu yawmr par dzaq daef taq nar, paqlawma-aer dzaq-eu gar bae dzaq maqaer, teunav nar maqkuir gar dur nya lor-e. Aerkhawf ni nawr yarsaq can-ir nae, ghofler keuv ma-aer noeqmawf ghofkeuv ler nyani, naqliq 12 laf hawq maqya dzaq ni, 3 laf 2 laf 3 laf-aer keuv jawr keuv taf nar, aqduimaf hawq ler navni maef-a mae. Heulof-aer ngaejawr, aqduimaf yarsaq-ir ngae nyirdzer-a bae puq le maqaer, nga bae puq le, nga duq aqjeq puq le khawf ni, dzaq-eu jeq puq le nar, khoer yadzaq nar yawr-aer mar-aer kuir gar dur nya lor-e. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf hawq maef-eu baqda mirnae, maeflar taq-euq baqda mirnae, maef duidui-eu mirnae, maqpar sharnoeq nga khoer-aq, aqjeq teunav kuir maqkuir aerkhawf ni aqduimaf dzaq ngae or, yawr-aer mar-aer loq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae yawkuir lawf dur laer lor-e. Iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer jan khawf ni ngeur mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr heu khawf ni aqduimaf maef-eu nuima khoer yabi anr nga. Geufmawf-eu nuima, dzaqmawf-eu nuima, janrmawf-eu nuima khoer yabi anr nga lor-e. Yawtsaq yawdawr lafkhoer maqngeur nar tiqpov nav aqgeu jeq janr-eu geuf nya mae, tiqjeq maqngeur aqcawq janr ngar-euq janr nya mae laer Iqnan aqduimaf heulof-aer nuima anr-eu taf nar, heulof taef noeq-eu taf nar, aqduimaf jir ni Miqyaer nuinoeq tsaq nawq-aer shir lafkhoer aqduimaf yawdaef maqdaef nya lor-e. Teumirnae yawtsaq yawdawr jeq-anr bae aqduimaf loq nya, dzaqmawf nya, geufmawf nya, ngar heulof daef ma, ngar yawtsaq yawdawr lafkhoer daef ma laer, iqnan aqduimaf heulof-aer nuima anr-awr nae laejae-awr nae daef-awq yanyir deuq lor-e. Iqnan aqduimaf heulof-aer taf nar nawr guiqlanq zaq mae jeq lor-e. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr bae bidzaq daef naeqlaf taef-a jeq. Aqduimaf maqmaef nya, yawtsaq yawdawr maqloq nya aer taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae bidzaq daef nya mae laf? Maqbidzaq daef nya lor-e. Hawq maqmaef nya laer aernar, aqcawq jir ni nawq-anr bae maqbidzaq naeqlaf. Hawq maqmaef nar, maqdzaq mawf-eu baqda mirnae, maqgeuf mawf nar, aqcawq jir ni aqduimaf-anr bae maqbif naeqlaf lor-e. Heulof dur lof-aer iqnan aqduimaf loq-eu geufmawf-eu jeq nar, geufmawf duidui-eu jeq pyeuf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq laf-eu, shardawq naeqlaf-eu, cawba naeqlaf-eu jeq pyeuf mae yanyir deuq lor-e. Lafov paw aqjox boftaq nga aernar, aqgeu aqmaqkaq nuima ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu taf nar, ngaq lafkhoer lor-e, ngaq jeq tiqjeq lor-e, aqgeu aqmaqkaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu taf nar, guiqlanq huiq taef-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf jir ni ghawqshaq gaq-eu jeq khoer zakhof taef-a laer aer nga lor-e. Miqyaer aqyawf-anr bae ghawqshaq gaq-eu jeq bifnaeq taef-a laer. Teumirnae nawr yawmuiq jeq mr-eu taf nar, nawr aqcawq-anr bae bifnaeq-eu nuima, aqcawq-anr cawba-eu nuima anr-eu taf nar, aqcawq jir ni nawq-anr bae bifnaeq-eu, nawq-anr bae cawba mawf mae lor. Aerkhawf ni nawr tiqjawr-iq aqcawq-anr bae maqcawba hawni, aqcawq-anr bae tiqjeq maqbifnaeq hawni, nawr tiq ghaq taef tsawrcir shir caer jav khawf maqbifnaeq nyani, maqbifnaeq mawfni nuima heulof ghae taf nar, nyiq sawr paeq nawr saqlar ngae tiqjawr, aqcawq khawf ni nawq-anr bae maqcawba mawf-a, nawq-anr bae maqbifnaeq mawf-a lor-e. Nar teumirnae heu nar win-win nga lor tiqkawv mae. Teumirnae iqnan aqduimaf ghawqshaq gaq nuima anr nae aqcawq-anr bae cawba, aqcawq-anr ghawqshaq gaq nya taf nar, aqcawq khawf aqduimaf saqlar zanqlar ngae, aqcawq ghawqshaq gaq naeqlaf-awr yawmuiq jeq aqduimaf-anr bae janrnaeq laf mae lor-e. Nawr aqcawq-anr bae yawmuiq jeq janrnaeq nar, yawmuiq jeq aqcawq nawq-anr jir ni janrnaeq laf mae. Aqcawq nawq-anr yawmuiq jeq janrnaeq ngae, nawr khawf ni aqyawf-anr bae yawmuiq jeq janrnaeq mawf gar dur mae yanyir deuq lor-e. Teumirnae aqduimaf yawqjawr navluf ghawqshaq gaq nuima anr-awr cawba mawf-eu nuima khoer anr-eu laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq ma lor. Yawnyir yaef lafkhoer nga laer aqjox boftaq nga nar, aqgeu aqmaqkaq nuima yawmuiq yawshawr taf nar, aqyawf guiqlanq huiq taef-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq Miqyaer yamawr-eu mirnae. Nuima yawshawr heu nar aqjeq-anr bofkeuv taq nga aernar lor-e, บริสุทธิ์ yawtsaq-eu dawr yawshawr heu nar, nawr nuima heulof-aer, nuima heulof-aer garmawf-eu nuima anr-eu taf nar lor-e, yawmuiq jeq-anr sharnoeq-eu, nuima shawrjaev ni, nuima maqngof ni, haqmae tiqjeq nuima tiqjeq laer maqghae ni lawr, heulof-aer dawrcoeni ghae-eu taf nar, yawtsaq-eu dawr lafkhoer daef-eu taf nar, aqduimaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae jeq lor-e. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer yamawr-eu baqda mirnae. Khoernae tsawrhaqzaq iqbax maqmr khoer, yawmuiq yawshawr baqda mirnae, yawtsaq-eu dawr lafkhoer daef-eu baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae mawrmawr-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer tiqkawv lof-aer cawqcawq taf cawq taf-aer tov daef nga lor-e, aqda-anr nae iqbax. Aerkhawf ni tiqnan tsawrhaqzaq iqbax mr-eu taf nar, Miqyaer nae maqdzoer ler nyani, yawshaef hawr nae yawzanr, yawnav hawr nae yawpyur pyeuf-ir-eu baqda mirnae, maqmawr dzoer nyani, maqngaeqshawq nyani, maqdaef taf nyani, khoernae nan nae pyeuf-ir-eu mae yanyir deuq lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer jawrgar ghofler nya garma oerkanr nar, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae bi tsiqshawr-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae aqduimaf iqbax bi tsiqshawr nae, khoersanr mirtsaq Miqyaer nae tsaqler dzoerler nya-eu jeq pyeuf mae lor-e. Nuima maqshawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr bae maqmawr nya. Nuima maqshawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr parmawr-eu khawf ni aqjox ghae nya ni dawq shirkhav-ir-a lor-e. Ghawqmya ghaq aer mae, nae Miqyaer-aq gar jawr-a ngaq-aer bimawr naeqlaf. Aqduimaf iqnan Miqyaer mawrnya mae laf? Nawr Miqyaer mawr-eu taf nar, nawr shirkhav-ir-a lor-e. Aqjeq baqda mirnae aernar, Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr shawrjaev ni ghae-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq iqbax za Miqyaer-anr bae myavpyawq nae maqhaw mawr nya, myavnuiv nae maqhaw mawr nya. Hawmawr-eu taf nar, shirkhav-ir mae lor-e. Teubaqda nae, aerkhawf ni nawr nuima lafkhoer yawshawr heulof-aer nuima heulof-aer nuinoeq anr-eu taf nar, aqduimaf nar Miqyaer aqduimaf nae jawr mae laer aqduimaf-anr bae siqlar-eu mae lor-e. Myavnuiv nae maqmawr-eu khawf ni, aqduimaf nuima lafkhoer nae, aqduimaf nuinoeq lafkhoer nae Miqyaer-aq ngaq nae jawr mya laer aqduimaf-anr siqlar-awr aqduimaf jancoer-eu mae. Khoernae, khoernav maqtser tiqnan aqduimaf mirtsaq-eu siq nae ghawq-ir, aqduimaf siqsaq jir iqbax lafkhoer, mirtsaq-eu siq lafkhoer daefluf-eu ngae aqduimaf Miqyaer maqmawr nya-eu khawf, tiqnan aqduimaf mawrdo heu smq hmq nae mirtsaq-eu siq nae ghawq-ir nar Miqyaer-anr bae yamawr nya-awr Miqyaer nae tiqkawv lof-aer yajawr ler-eu mae lor-e. Aqmir iqnan aqduimaf yawtsaq dawr lafkhoer maqsar noeq ni, nuima yawshawr lafkhoer maqsar noeq ni, khar daef mawf-eu daef, khar mr mawf mr-eu taf nar, iqnan aqduimaf Miqyaer jawr mir-a laer khawf maqsiq lar, Miqyaer yawzeu baw jeq khawf maqjav. Hawr nae tiqnan Miqyaer khawf ni maqmawr nya lor-e. Aqmirnae iqnan aqduimaf Miqyaer ghoe-awr, Miqyaer sharpov, Miqyaer nae iqbax bi tsiqshawr-eu jeq khoer aqduimaf loq mae lor-e. Yawnyir ghoe lafkhoer lor-e, aqgeu aqmaqkaq bi tsaq bi dzoerle nuima khoer anr nae bi tsaq bi dzoerle-eu laer laejae-eu tsawrhaq nar guiqlanq huiq-eu mae jeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqzawq aqyawf-anr bae zaq laer kur taef-a laer aer nga lor-e. Dzeurlar ngae, aqduimaf nar Miqyaer nae zanrdov tawqtaq-awr nae, tiq ghaq tirghaq muir nga lor-e, maqtsaq maqdzoerler nyani daef nga. Aerkhawf ni iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae aqduimaf-anr Miqyaer hawr nae tsawrhaqzaq bi tsaqler gharduq aqyawf-aq garma pyeuf-awr nae, aqyawf-aq lawr-eu keuka pyeuf-awr nae, aqyawf-euq baqdanae Miqyaer khawf nuiyu tsaq nuihanr shir-awr, Miqyaer nuihanr shir-eu baqdanae, aqyawf-anr kharjan tsawrhaq-anr Miqyaer aqduimaf iqbax pyaeqnaeq laf-awr bi tsaq bi dzoerler nya gharduq, heughaq Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq garkawv iqnan aqduimaf janluf-eu ghaq pyeuf ma lor-e. Teumirnae aqduimaf jir ni Sanqpaq Yeqsur-euq nuinoeq nuidur lof-aer heulof-aer yabi anr nga. Tiq ghaq tirghaq bi tsaq bi dzoerler gharduq aqduimaf heulof ya sharnoeq nga. Ghawq bi pyav-ir paq-aer, pu bi pyav-ir paq-aer, meuq bi pyav-ir paq-aer, aqduimaf heulof-aer nuinoeq maqya bi anr nga. Aqcawq bi cae dzaq paq-aer heulof-aer nuinoeq maqya anr nga lor-e. Aerkhawf ni aqcawq cae dzaq-eu gar ngae maqtsaq maqdzoerler ngae, aqjox janr nae heunya nyiq ghaq bi tsaq bi dzoerler paq nga laer heulof-aer noeq-eu nuima yabi anr nga. Maqngeur nar tiq ghaq lawr nar, khoerghaq nae jawr nar heughaq-aer ja doer, heughaq nae jawr nar khoerghaq-aer ja doer laer heulof ghae ghae tiq ghaq tirghaq bi bi-eu, heulof-aer tsawrhaq ghawqmyani jawr-a. Iqnan aqduimaf heulof ghae nmr-eu taf nar, noeqpov noeqpar aqyuif aqnyir deuq lor-e, Miqyaer heulof-aer gar bae laqkhaq maqshir-a. Iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer daef-eu tsawrhaq taf nar, heughaq jawrgar ir nae heughaq yawmuiq ya ja, heughaq jawrgar ir nae heughaq yawmuiq ja ja-aer tiq ghaq tirghaq bi ghoer ler lor-e. Aqjeq baqda mirnae aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf muiqjir maqjawr-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf dawqtawvluf doerjir khawf ni maqngeur-a. Nawq-eu yawdoer ja nar nawr khawf ni anr mae, ngaq-euq yawdoer ja nar ngar khawf ni anr ma. Nawq-eu yawmuiq ja nar nawq-eu yawmuiq khawf anr taef-a, ngaq-euq yawmuiq khawf jav taef-a. Teu baqdanae khoer aqnmr aqgeu jeq-anr bae ja-awr aqjox-aer aqcawq aqjox bi noeq laer khoergar nae ir taef-a aqnyir deuq lor-e. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr nae, tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq ja-awr, tiq ghaq tirghaq bi tsaq bi dzoerler gharduq heulof-aer yabi daef davle nga. Maqngeur nar tiq ghaq tirghaq ja bya, tiq ghaq tirghaq kawv pyav taf nar, iqnan aqduimaf aqjox janr nae huiqler manrler nya, maqhuiq maqmanrler nya, tiqkawv lof-aer gmler nae gar maqmr nya baqda mirnae. Nar teumirnae tsaqler dzoerler lafkhoer tiq ghaq tirghaq bi tsaq bi dzoerler-euq nuima heulof-aer anr-eu laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq ma. Aqjeq mirnae nar heulof ghae tsawrhaq deuq-anr Miqyaer ngaq zaq laer sawr naeqlaf ma jir lor-e. Aqjeq mirnae nar aqyawf nuima khoer yawshuif yawdawr bi tsaq bi dzoerler-eu ghoer-eu gaq jeq anr-eu baqda mirnae. Yawnyir tser lafkhoer lor-e, yaef jeq tiqjeq-anr bae aqjox boftaq nga aernar, aqgeu aqmaqkaq Sanqpaq Miqyaer-euq baqda, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae shaqzanq jeq-anr bae yadaq-eu taf nar, yawtsaq yawdawr-eu baqdanae shaqzanq jeq yadaq-eu taf nar, aqyawf jir ni guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a jeq. Hawr nae Miqyaer mqtav-euq mirtsaq khoer aqyawf-euq pyeuf taef-a laer heulof-aer boftaq nga lor-e. Ghawqmya ghaq aqdui-anr ja bu ja doer maqngeur gar keuvni aqduimaf-anr bae ja doer-eu lor-e. Heughaq saqlaq-aer ghaq, Miqyaer gar mr-aer ghaq, lof lof janr jeq lof lof jeq maqngeur gar keuvni ja bu ja doer gar yadaq khawf ni jawr taef lor-e. Aerkhawf ni heulof-aer yadaq ngae tiqjawr, nawr yawshuif yawdawr lafkhoer mr-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae lafsawq bifnaeq laf mae. Miqyaer aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf-awr aqduimaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf taef lor-e. Teumirnae tiq ghaq lawr nar aqduimaf Miqyaer-euq baqdanae, Miqyaer-euq tsawrmyanr baqdanae, saqlaq tiq ghaq lawr nar, cawq tiq ghaq lawr nar, maqngeur nar, Kalizaq tiq ghaq lawr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae aqcawq nae bi hawtaeq-eu, aqcawq nae bi ngaeq doer-eu, aqcawq nae bi ja bu ja doer-eu, hawr nae tiq ghaq lawr nar ngeur dzaeq, bi diq gar keuvni, saef gar keuvni, shir gar keuvni khawf ni yadaq khawf jawr mae. Aerkhawf ni nawr aqjox-aer lawr khawf ni Miqyaer lafkhoer nuisar of-eu tsawrhaq pyeuf taef lor-e. Miqyaer-euq baqdanae nawr shaqzanq jeq keuvle ngae, Miqyaer nawq-anr maqbyaerdzae-a. Miqyaer aqduimaf-anr khawf siqnya-awr, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf mae lor-e. Teumirnae Miqyaer baqdanae yawshaq nya, Miqyaer gar mr baqdanae ghaqdoer doer nya laer iqnan aqduimaf heulof-aer ghaq byav taq byav aqyuif aqnyir deuq, nawr Miqyaer gharduq ngaeq-aer gar yamr nar, Miqyaer-euq baqdanae aqcawq nae ngaeq-aer bi hawdoer-eu khawf tiqjeq maqngeur-a. Miqyaer guiqlanq aqduimaf lafkhoer keuvle-awr, Miqyaer aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf mae lor-e. Tiqnan mq khoertav lafkhoer aqduimaf lafsawq, muiq-eu lafsawq, byan lafsawq aqduimaf za taef-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer arsaq saq-aer gar boftaq lawr, nawr yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr lafsawq za taef-a jeq mqtav lafkhoer dzeurlar ngae, Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq deuq jir ni ghawqmya ghaq heulof-aer yadaq-eu mae lawr-eq. Aqduimaf maqya daq-eu khoer nae, khoer nae ba ngeur dzaeq, Sanqpaq Yeqsur ghofdav-aer dzeur-eu taf nar, arnan paw, Beqtuvluv maf, Yorhaq maf, khaer Pawrluv maf, ghawqmya ghaq aqcawq nae diq-eu dae-eu, saef-eu jir yadaq-eu mae lawr-eq. Ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae nar teumirnae, khoerdeuq yadaq lof-aer iqnan aqduimaf-anr khawf ni maqkeuvle nya laer maqaer nya. Tiq meuq lawr nar, yawqjawr navluf keuvle duidui nga lor-eq. Miqyaer-euq garkawv maqja nyani, Miqyaer guiqlanq dawq maqmaeq nyani, maqngeur nar aqgeu aqjan nar khawf bi beuv saef-eu bi diq saef-eu heulof-aer khawf ni jawr-eu mae. Teumirnae aqjox-aer lawr khawf meuq-a. Sanqpaq Yeqsur baqdanae shaqzanq nargawr shir-eu gar yadaq-eu khawf, Miqyaer aqduimaf-anr bae maqbyaer dzaeni, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf mae lor-eq. Aqmeq iqnan ja dzeur-eu yaef dzaeq heu, aqduimaf yawqha navluf heulof-aer nuinoeq heu anr taq-awr nae, Miqyaer-anr bae gaq-eu, Miqyaer-anr bae loq-eu, yawtsaq yawdawr mawf-eu, aqcawq-anr bae ghawqshaq gaq-eu, shawr-eu muiq-eu shawr-eu nuima anr-eu, tiq ghaq tirghaq bi tsaq bi dzoer nya nuima anr-eu, heulof-aer nuima bi anr-awq lor-eq. Heulof-aer taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-awr, heu ngaq-euq tsawrhaq ma laer Miqyaer aqduimaf-anr bae sawr naeqlaf-eu mae lawr. Teumirnae nymr aqyawf lafkhoer, heu yamq lafkhoer ghawqmya ghaq noeqshaq noeqzanr daef-eu paw maqaer, pyurshuir myawqganq paw maqaer, noeqshaq jawr taef-a. Aerkhawf ni yawqjawr navluf Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr nae, Miqyaer aqduimaf-anr bae sheuqdzeur naeqlaf-awr nae garkawv khawf ni yawkawr kawr mar-aer dzeur taef laer heulof-aer noeqtmq ma yanyir deuq lor-eq. Yawqha navluf Miqyaer bosav-awr nae, tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw sharcaw jawr ma lawr. Miqyaer bosav daef lor-eq. Jarlif heu narhaq-awr nae yawmuiq mir-a laer noeq-eu taf nar lor-eq, lafov paw tiqpov lafma lor-eq, taqcav laer tiqpov kof naeq-aer nae aqduimaf-euq shawdeuq aqduimaf gaq deuq-anr bae khawf ni tiqpov cae naeq-aer nae Facebook paw, Line paw maqaer, nawr cae naeq-aer nae bi narhaq nya mae lor-eq. Guiqlanq ma lawr. Yawqha navluf tiqkawv lof-aer narhaq geuf naeqlaf-awr, tiqkawv lof-aer ghaq bifnaeq laf guiqlanq ma. Yawqha navluf Miqyaer bosav daef lor-eq.